Talo lumo le tua. Lo mātou tamai o langi. I le swafa man malo Yesu ke riso lo mātou o li'i ma lo mātou whaola. O mātou o mai o luma i le nei tae au o le whanau e sili i le leanga. O lau whanau e ang sala o lo mana o mia lau whaoltanga. Na mātou atu le luma lau fio le swafa man malo Yesu. Mātou te whaftai i le whaoltanga o saunia e Yesu mo e mātou. Whaftai te mai lo lofa mai. Le ngate lea o lo ia te mātou lo nganga pa ia. Ma awal langi na ia sosoani la mātou nei la sanga i lungo le nei fungai lele. Au mātou suaina malo na fausia e lau fio. E peo apar amu i ona pō mawai. Whaamon mole ia e whaia i mātou. E peo le whanau whaleanganga apar amu le nei sapati. Whaamon mole au ina mailo ngang pa ia. Na ia o i mai a te i mātou le nei sapati. Ai nā i tua le vai mal valea o lau au auna. Ai whaamon mole te mai na i whapeona whita laila wa fionga i le nei sapati. Le swafa man mātou Yesu. Li liu lau tusi il mātai o lom tau po luas fulu. Mātai o lom tau po luas fulu. Tusa o i le whata oto Yesu ke riso le mātai o luas fulu. O le a maua ma el tātum tā upu le nei sapati. O Valaau i tu waso e wha. Ia ma le Valaau le i tu laes fu maltas. Au liu lau tusi ia vi ia le li e toe fio mai Yesu. Amen. O le whamoemoenga le nā e mausali a le whanaua le tua le nei taimi ua tātou iai. E a fio mai Yesu maao. E a fio mai maaua langi. Ina e whapeo na toe avelan whanau le langi ma leo lai whavau. Tal tonu loto o tātou sao niuni mo le nā aso. Amen. Ale au tu o tātou whiau le nei sapati. O au wha au tu wina whapea. O le Valaau mo Faigluega i le Tovine. O le Valaau mo Faigluega i le Tovine. O le au Faigluega i le Tovine. O le Valaau o le taeao ma le itu waso e tolu. O le a tātou suesuaina le Valaau i le taeao. Ma le Valaau o le itu waso e tolu. I le itu la le nei. I le mātai o lom ta upo e luas fulu. Mai le upo la fionga le tua. Sa iai se matai. Sa ia whaia le Tovine. Sa iai lan Tovine. O le Tovine lea. Sa ia tu ina atu ie e o atu e ngā lulue le Tovine. O na tamwhaila e lan mtai na o mai au Faigluega ina i whapeona ia awina atu e wa aia lan Tovine. Il matai o luas fulo na whai mua male lua. O lo iai le Valaau o le taeao. Ma le upola fionga le tua wa latu le matai o Valaau ie ina i whapeona ngā lulue le Tovine il Valaau o le taeao. Il matai o luas fulo whai po e tolu ma le wha. Ile i tu waso lona tolu. Mai le upola fionga le tua. Ua toi iai le Valaau mo nisi e ngā lulue le Tovine. O loi le utuase ono, le mātai o luas furu whai pua lima, ua toi aluatu fori matai, ua toi Valaau fai o nisi e ngā lulue le Tovine. I le utuaso e iwa, mātai o luas furu ono whai pua lima, ua toi aluatu fori matai, ua toi Valaau nisi e ngā lulue le Tovine. A o le i o ina ua uma le aso, ina ua ngoto le la. Fama le upo la fio ngā le tua, wa iai le isi Valaau. O le Valaau o le i tu la e sumaltasi. Wa iai le Valaau e os falava. O le Valaau o le i tu la e sumaltasi, ma o le aunga leo le tātou mta upu po le series le nei sapati. Amen? A ele mawhai ona tātou mālama lama il Valaau o le i tu la e sumaltasi, pe a whai tātou te le mālama lama il Valaau o i tu waso taitasi. Amen?
O le tātou mta upula, o le a tātou sua ina, le Valaau o le I tū la, o le tū waso o le amtanga o le aso, po le Valaau o le vaveao, ma le Valaau o le I tū la e tolu, o le I tū waso e tolu. O le a tātou tala no ina, le mta upule le nei sa pati. O le sona fa le nganga mai le fata oto, mai le upula fionga le tua, e fa peo na mua o e muli, ma tai o lava le luas fulu o fai po suma le ono. E muli fo I e na mua. A wa e toa tele e wa tawa ina, a e toa I titi e wa, e toa titi e wa filfilia. E tonu loto I a tauan tātou ngai yoi mga lulue, ma tātou wole le tua I nei whapeona, Valaauina I tātou ma filfilia I tātou. Amen? E toa tele lātou e tala ina, a e toa I titi e wa filfilia. O le sona fa le nganga lea mai le fata oto. I tu tonu le fata oto, o lo o iai mea lilo, e fata tau le malo le tua. O lona winga, I tu tonu o fata oto, fa mai upula fionga le tua, o lo o iai mea lilo, o lo na nai, I tu tonu o fata oto, mea lilo le malo le tua. Si sila il mareko le falon fai pusfulu. A o ma oai, I le whaola I lungo maunga, ma isi vaenga sa vali ei, I la whialwa I le li whaola. Ma leupo la whionga le tua, sa ia tau tala atu le nuu ma moto tangata, I whata oto. I le mareko whalon whai po sumaltasi, fa mai leupo la whionga le tua whai po sumaltasi, ona whetalai atu lea o ia ia te I lātou. Ua fua ina atu ia te autou, ina ia autou I loa me lilo ma lo le tua. A whafonga vaenga muli mau. Ao I lātou o I tua, ua whai atu mea ia te I lātou ia. I whata oto, lona winga, a whai a onga le li whaola, I lungo le maunga. Ma isi mea sa ia o aoai, whamai, sa whetalai o ia. I whata oto. I whata oto ia, o lo na nai mea lilo ma lo le tua. Ai, I ana au ona le au so, o I lātou o e afoi, e alofa ia te e muli a te ia, ma le upula whionga le tua, ua fua ina atu ia te autou, ina I autou I loa me lilo malo. A o lātou o whalonglongo mai, o te tau tala atu ia te lātou me lilo malo, I whata oto. Amen? Lona winga I te tono o whata oto, o lo iai me lilo malo le tua. Amen? O le Valaau o le vaveao e tusa ma le whata oto, ma le upo la whionga le tua. Se tato whai tau whatasi ma te o lusful whai mua ma lua. A wā e tusa ma lo langi ma le tasi matai. Nā la usu atu e tau tala minisi e Faigluega e lon Tovine e tau I atu. O tau tala o ia ma e Faigluega, o le aso ma le tenari, o nā wina atu ai lea e ia o I lato, I lan Tovine. O le Valaau o le vaveao, ma le upula whionga le tua, o lo iai le matai, o lo iai Tovine, o lo iai ai, le au Faigluega. Matai, Tovine, au Faigluega. Valaau o le vaveao. O le fisili, o ai le matai e pule le Tovine. Yesu, ele li, o ai le au Faigluega I ngā lulua le Tovine. O ai le Tovine. O le atatou sua ina, po ai le matai e pule le Tovine, o ai le au Faigluega I ngā lulua le Tovine, o ai le tongavine. A wai tu tonu le whata oto lea, o lo o nanai e le li whaola, me lilo le malo le tua. Amen? E iei le winga o ia mea. Sila ili sai e lima lon fai po fitu, se tato fai tau fatas. A wao Tovine iova o au. O le a ingo Israelu lea, se tato toi fai tau. A wā o le Tovine iova o au, o le a ingo Israelu lea, o ai le Tovine. O le a ingo Israelu lea. Amen? Se tato vava air salamu e valu sulu on fai po e valu. Tato fai tau fatasi. Na e au mai ale vine na e kupito. Na e tulia nu ese. Ma e to ina ai o sili. O ai le vine le na au mai ale tua mai ai kupito.
o le nuu o Israelu. Na o mai ele tua Israelu e ala mai a Mose mai fea, mai puleanga Farao. O na o mai leo I lātou o te tofu, mai pula fionga le tua, na te tulia nu ese I fea I kanana. Ma e toina ai. Amen? Tātou o ngā luenga e fitu o lon whai pue tosu mal fitu. Ngā luenga lon tau pue fitu. Ngā luenga e fitu o lon whai pue tosu mal fitu. Mal tosu mal valu. Ngā luenga e fitu o lon whai pue tosu mal fitu. Mal tosu mal valu. A maua, whai tau. Ngā luenga e fitu tol fitu, mal tol valu. O Mose lea sa whai atu whanaunga Israelu. E whatuina ele li ilo o tau atua, perfecta mo o tau, o so o tau uso, pei o au nei. Tau te whalongo ia te ia. O ia sai le ekalesia le vao whatasi ma le angelu, na whetalai mai ia te ia le maunga o Sinai. E whatasi fo I ma lato te maa, Whamai le upula whionga le tua, o lo tau tala le maule ia Mose. Le ngata I lea, whamai le upula whionga le tua whaipue valu, o ia sa I le ekalesia I le vao, whatasi ma le angelu, na whetalai mai ia te ia le maunga o Sinai. O ai sa I le ekalesia I le vao. O Mose. O Mose sa I le ekalesia I le vao. Le sa whatasi ai fo I ma le angelu. Le sa tau tala mai a te eifea. Ele maunga o Sinai o ele angelu lea. O Yesu Keriso. Na sau whapitoa le ave whiau le tua le atali. Ina iau mai le whiau ia Mose eifea. Le maunga o Sinai. A whamai le upula whionga le tua. O ia sai le eka le sia I le vao. O lona winga. O le whanaunga Israelu. O le Tovine Iova au, o le ainga o Israelu, o le vina le na au mai au ki pito, ma le upula whionga le tua, o le ekalesia. Lona winga, o le Valaau, o le Tovine. O le Tovine le tua, o le Tovine le matai. Ma le upula whionga le tua, o le whanaunga Israelu, o le whanaunga Israelu, o le ekalesia le tua il taimi. Amen? Tātou. Vava aipo ai le matai e pule il Tovine. O ai le matai. Il matai o lusu tasi tol tolu tol fa tol lima. O lo iai le isi fata oto. O le fata oto lea. Il matai o lusu maltas. O lo iai fo le matai. O lo iai fo le aufa inga luenga. O lo iai fo le tonga vini. Amen? I fata oto lea. O le a maua mai e le ki. E malama lama ai tātou. I le matai o le Tovine. Se tātou fai tau fatas. O tau whalongo mai le tasi whataoto. Le tasi matai na whai le Tovine. O ia loto a ina I le ai. O eli ai le sunu ngā vine. O whaia fo I le olo. O tuina atu a ia I e ngā lulua I vine. O nā alu malanga I leo o ia I le nu ese. O lata lata o na po e matua I le fuata. O nā wina atu ai lea e ia o ana auna I e ngā lulua I vine. Ia maua o na fua. O na pupu e ai lea o e ngā lulua I vine I ana au auna. Ma whasioti le isi. Ma whetongi le tasi maaf. Mai pula whionga le tua. E iai le matai. E iai lan Tovine. O tuina atu e ia I e ngā lulua I lea. E le vine. Lona winga. O le whataoto lea. O lo tautala I le mea tasi le tautala. I le whataoto taupulus fulu. Amen? Ai I whataoto lea, o lo iai extra information, o lo iai a. O lo whao popo a ia nisi mea, ina ia whapeona whasoani I tātou, ina ia tātou malama lama, I whataoto muamua. Ma le pula whionga le tua, o lata lata o na po, matua le fuata, o na awina atu ai lea, o ia, o ana au na ia ngā lua I vine, ia maua o na fua, ma le pula whionga le tua, o whasioti le au vaenga, le au whainga luenga, ia ave fe au ma au nai, an matai. Pa fonga, matai o lusu tasi toluono, se tato fai tau fatasi se pa ia fai petolu iwa. Ona toe a wina atu ai le ia o isi au na silion to tele ia na muamua. A ufa pea lava o lātou a mio ia te lātou. A mulmuliane, o a wina atu, lo na atali ia te lātou. O fa pea ane, lātou te ava mai I lo atali.
Au ia tangata ngā lulua I vine. O loa atu lona atali. Na lato whatau tatala I ai lea. O le suli le nei. O mai ia tātou te whasi o tia o ia. Ai whai mo I tātou lona whanua. O na lato pu e ai lea ia te ia. O lafo ia te ia I tua o le Tovine. O na lato whasi o tia ai lea. Whamai lupo la whio ngā le tua. Muli ane, wa awina mai le matai ai. Ia lona atali. A whamai lupo la whio ngā le tua. Le au whai ngā luenga le sa wa aia le Tovine. Wa wa aia tu le atali. O na lato whasi o tia ai lea o ia. Amen. Lona wingo le matai lea e iai lona atali. Amen. O tātou manino nei o le whanau ngā Israelu, o le ekalesia Israelu lea, le Tovine. Whafonga le mātea lusu tasi whai po sumal tolu, au wha solo le whataotu, se tātou whai tau. O le mea leo te whai atua I a te otou. Ave sea le mālo le atua I a te otou. A tuina atu I se nuu, e au mai ai o na fua whafonga. Whetalai whaola, whamai whaola. O le mea leo te whai atua I a te otou. O le mea leo o te whai atua I a te otou. O lo whetalai whaola, I o lo whetalai anga I whaola. O le mea leo te whai atua I a te otou. O ai otou le whetalai anga I whaola. Whafonga il mātai lusu tasi whalima. O whalongo whai tau langa sili mfarsai o iana whataoto. O na lātou I loa ai lea, o I lātou lava ia, na ia whetalai mai ai. O ai lātou ia sa ngā lulua I Tovine. O whai tau langa sili, o au wharasaio, o lātou ngā lulua I tono lea, o man malua le tua. O whai wheau. Whai wheau o le ale ka alesia. Le ale ka alesia lea. Le ka alesia Utaia. Amen? Morning. O le ka alesia le Utaia. Le Tovine o Israelu. Na tuina atu le matai ai. Ia le au whai ngaluenga, o e ngā lulua I tono le malu, whai wheau, au whai taulanga, le au wharasaio, ina ia lātou whawhanga I Tovine. Teu I Tovine. Ma lipo la whio ngā le tua. O na awina mai lea le matai ai. Lona atali. O ai le atali I o le matai. O Yesu Keriso. O ai la le matai. O le tua le matai. Amen. Lona winga, o tātou maua nei, o le matai, o le tua. O le au whaingaluenga, I le I tū la lea o le Valaau o le Waweau, o le au wharasaio, ma le au whai taulanga, o le au whai wheau o le ekalesia, o le ale ekalesia por Tovine, oi, o le ekalesia Israelu. Amen. O le Valaau la o le Waweau, o le Valaau o le ekalesia Israelu. Valauina I le tua Israelu a mata mai a Aperamo. Isaako Iakopo, whanaunga Iakopo, ua whai la tauma, manu o le tua, ua matan tup tele nu o le tua. Ina ua o le taime ua o mai kanana, whamaleu po la whionga le tua, ua tūlai mai tupu, ua la tau o ese man whaavai o le kalesia. O ai whaavai o le kalesia lea. O Yesu, o le maa lea sa whaapeona, na tai mai a te I la tau I le vao. Amen. O le kalesia le sa whaavai a Yesu Keriso. O le whalfta whai, ina ua whasia le māmoe. O le māmoe o le ata o Yesu Keriso. I tono le whalfta whai, le sa ave le kalesia Israelu. Wala aulo Yesu o le tua. Ia whai whiau o le kalesia lea, ina ia wa aia lana Tovine. O le Valaau o le Waweau, e tusa ma le upu waloanga. Se tātou wawa aila le Valaau o le Waweau, e tusa ma le upu waloanga. O tātou mauti none, o le Valaau o le Waweau, o le Valaau o le Kalesia Israelu. A se tātou wawa ailona winga I le upu waloanga. Amen? Se tātou whaitau whaatasit whaalinga sulua whaipumomua. I le tusi o whaalinga, o lo iei ni waloanga silio no matautia, e a mata mai ai ona po le taua langi se yo o al taimi o le unga le taua o amaketo. Ma le fio mai Yesu ma le whatu mawina o lana e kalesia, ma lona nu, ma lona malo. I whalinga sumalua,
O lo ona nai te tono whalinga sumalua, le winga o le whata otor mātai o lom tā upo e luas fulu. Amen? O lo ona nai e le tua te tono whalinga o lom tā upo sumalua, le winga o le whata otor e lo mau lom tā upo e luas fulu. Se tato whai tau whatas whai mua ma whai upo e lua. O e loa fo i le whai longa tele langi. O le whawhine ua ofu i le la, o i lalo na vai le masina, o i lona ulu fo i le pale li i whetū, e sfulma lua, whaipu e lua. O tō foi o ia o whati ngā, ma langa i ti ngā whanau. O i loa fo i le tasi whai longa le langi, whauta foi o le tarako tele e mumu, e fitu ona ulu, ma ona nifo sfulu, o i ona ulu fo o pale li e fitu. Ma lupula whionga le tu o vaia, e Ioane i whalinga, le whawhine, ofu le la, tū lunga o masina, o iai whetū o pale whetū e sfulma le lua. Mai la ia, o le whawhine, ua tō o le a whanaulan tama. A whamane upula whionga le tua, ua vaia lea, le tā ua tū le tā rako mumu, o le a tam whai le tā rako, ina ia whasio tia le tama, o le a whanau. Se tātou le liu, le Isaia 5 whaipu e 5 ma le ono. O ai le whawhine le upu Valaoanga. Isaia 5 sumal wha. E tau na tali le whionga le tua. Amen? Isaia 5 sumal wha whaipu e 5 ma whaipu e ono. Liu tātou tusi, Isaia 5 whaipu e 5 ma le ono whaafonga. A wao le na whaia oe. O lau tane lea. O Yehova au. O lona i ngoa lea. O le na whatauina oe, o le paia o Israelu lea, e ta ua o ia, o le atua, o le lalolangi uma. Mai upu la whionga le atua, o le na whaia oe, o lau tane lea. O lau tautala i saia ngā i whanaunga Israelu. O oe, Israelu, e iei lau tane, o ei lau tane. O Yesu Keriso, o le atua, o Yehova au. Mai upu la whionga le atua, whai upu e ono. A wā ua Valaau Yehova ia te oe. E pei o le a vā ua lafua ina. Lona winga, o le whanaunga Israelu, o le kalesia Israelu, whaatusa e le tua le whawhine, po le kalesia o le a vā. Amen? Tata wō tusi o Efeso. Efeso lon whai upo 5, lon whai upo lusu mar whā. Efeso 5. Alon whai upo lusu mar whā. Efeso lom tau po 5 lon whai po lusu mar whā. Whafonga. O le nei, whapeo na usi ustai o le kalesia i ake riso. Ia whapeo foi, ia la tau i mea umalamba. O tau tane, i o tau alofa atu ia o tau lava ava. Whapeo ke riso foi, o na alofa mai i le kalesia. O lo iai lea. I te tono le tusipa ia, o lo whaatusa tusipa ia lea, le vāo le tane malana a vā, i le vāo le tua Yesu Keriso mai, malana e kalesia, o le tane, o le poa. Amen? O lo na winga a whai o le tane o le poa, o le a vāo lea, o le fine, lo na winga o le fine, o le ata lea, o le kalesia. Amen? Ua vaaya Ioane, i le whaalinga, le e kalesia ua ofu le la, o le ala winga le upo le ofu le la, se tātou o le malaki. Malaki alom tā upo e whā, tusi malaki, se itali malaki. Malaki alom tā upo e whā, alom whai upo e lua. O le ala winga o le la, malaki e whā alom whai upo e lua, a maua, whai tau. Au tau, e alua e ai te o tau le la o le amio tonu. Le alu pula whionga le tua? O le la o le amio tonu. Lona winga, o le kalesia, o lo ofu le kalesia i le la o le amio tonu. O le amio tonu ai. O le amio tonu e a tatou. O le alu pula whionga le tua i tatou amio tonu. E pispisia pelea, pele io le mai. E manongi leanga a tatou amio tonu. A le kalesia le tua, e te tauna ofu le kalesia le tua, i le lao le amio tonu. A le lao le amio tonu, o ai le lao le amio tonu, tatu ol mumua kol nito, mumua lan whai pue tolus fulu, se tali pēl tuspa ia, amen? Mumua kol nito, alom tau mumua lan whai pue tolus fulu, mumua kol nito mumua lan whai pue tolus fulu,
A maua whaitau. A ua fua mai ia te ia. Ona iai au tau ia ke riso Yesu. O le ua vea ai mo tātou poto mai le tua. O le ami o tonu foi whafonga le mau. A ua fua mai ia te ia. Ona iai au tau iai. Ia Yesu Keriso, le upo Paulo le Kalesia Korinito mai. O au tau ua ia Yesu Keriso. Whafonga le mau. O le ua avea ai mo tātou poto. O ai ua avea mo tātou poto. O Yesu Keriso. O le ua avea ai mo tātou poto mai le tua. O le ami o tonu foi. O lona winga, le upula whionga le tua. O Yesu le tātou poto. O Yesu le tātou ami o tonu. O Yesu le fatusa. O le lao le ami o tonu. O le kalesia le tua. E tauna latou ofu le ami o tonu o Yesu. Amen? O lo vava ai Ioane le whaalinga. Au tali le tuspaia. Ai whawhea le masina. Se tātou wō il salamo e valu sumaliva. Salamo lo mtau pe valu sumaliva lon whai po tolsu fitu. Salamo e fia. Valu iwa lon whai po tol fitu. Salamo e valu sumaliva lon whai po tol sumalifitu. Se tali le whionga le tua le tusa fatusa. O le masina. Salamo e valu iwa lon whai po tol fitu. Se tātou whai tau whai po tol sumalifitu. Pai o le masina. E whātu mawina ia e whawau. Mani moni mau le langi. E wha maoni lava. Mani upula whionga le tua. O le masina. O lo iai whailonga e lua o le masina. O le whailonga mo mua o le masina. E whātu mawina ia e whawau. O e wawa ai le utuse le whionga le tua. O le masina. O lo iai lona whailonga. O whailonga mo mua. E whātu mawina le e whawau. Whailonga lona lua. O le moli mau o ia i le langi. E wha maoni lava. E lua lava e enga o le masina. O le masina, o se mea o lo whatusa e le tua. Le mea le tua i lunga le e kalesia. O lo tu le fale le i lunga lea. O le whawai, o lona winga. O le kalesia e iai lona whawai. O whatusa le tuspaia o le masina. O lo tu le kalesia i lunga o le whawai. O se mea e le mawhaiona. E le mawhaiona malepe e whawavau. E pei o le masina. Le ngata i lea. E le ngata e tu mau e whawavau. Le whatusa o le whawai lea. Ai o sea. O se mori mau. O se mori mau le langi. Lona winga. O se me tu mau e whawavau. To e mori mau. O le sili. O whea mau mai e le malama lama o le masina. Ele eise malama lama o le masina. A po e pei le masina o se whaata. Ea, e taia ia. A avel la, ona toi reflect mai lea ngai lea. A ngai lalangi. E moli mau le masina, a ngai avel lea. Avel la. E whape nā fo le whawai o le kalesia. O le whawai o le kalesia e whatusa o le masina. Pa o se mea le mawhai o na mawai. Ai moli mau le whawai o le kalesia. I le la o le ame o tonu o Yesu Keriso. Amen? O le ala se mea e tu mau e whawau. Mai le upora Isaia e fast full on whai poe walu. Isaia e fast full on whai poe walu whafonga. Isaia lom tau poe fast fullu. Alon whai poe walu. Mai e mangu le mutia. E to ulu le funga. Ale a fionga lo tātou atua. E tu mau le whawavau. Ma le upula fionga le tua. O le a fionga le tua. O le upo le tua. E tu mau le whawavau. Amen? O le whatusa o le masina. Se tātou o Ioane lima lon whai po tolu iwa. Ioane lom tau po lima lon whai po tolu iwa. E silia ona tātou whawai le fionga le tua. Amen? Talia le fionga le tua ia, i le fionga le tua. Ona e loa lea, e leo sia o ngā pita le mele tātou te suesueina. Amen? Ioane lima tolu iwa, se tātou whai tau whatas.
O tusi fo ia o lo moni mau ia te au. Mai lupo la whionga le tua, Yesu o lo whetalai. E sua e au tau ia, e tusi. E sua e au tau ia whionga le tua. Tau te manatu, tau te mau a leo lai whavau. A o tusi ia o loa. O loa moni mau mai ai. Ia te au, ia Yesu. Lona winga, o le masina. E tu mau e whavau, e tusa marsalamo e valsuma le iwa. E le mawai. O le whatusa o le whaavai o le kalesia e le mawai e tu mau e whaavau. Al masina, ea, e moli mau masina iai, i le la, o tātou mau anei, whamai leo pura whionga e le tua Yesu o lava ia, whamai. E susue o tau tusi, o tusi ia, e moli mau ia te au. Amen? Lona winga, wa aia nei e Ioane tusi o whalinga, le kalesia, le kalesia tauna ofu le lao le ame o tonu Yesu Keriso. O lo tu lunga o le whaavai, whatusa o le masina, o le whaavai o le awhionga le tua. O le whaavai o le awhionga le tua e lea, ma vai e tu mau e whaavavau. O le whatu o le awhionga le tua, e moni mau ia Yesu Keriso. Amen? Ai whawhewhetu, te tatu ora tanielu e sulua lom whai poe tolu. Tanielu e lom tau poe sumalua. Alon fai poe tolu. O lo tātou sua ina nei, le Valaau o le tae au o le vaveau, mai le upu valo anga. O umau tātou vava ai i le Valaau o le tae au, mai le whataoto lava ia. A o leo o tātou vava ai nei i le Valaau o le tae au, e tusa mai le upu valo anga. Amen? Vava ai le tanielu o lom tau poe sumalua, alon fai poe tolu. A maua, fai tau. O la tau foi o whaliu ai tangata e tō tele i a ami tonu. E pei o whetū i la tau e whavau lava, whafonga. Whamairu pula whionga ale tua, o la tau foi o whaliu ai tangata e tō tele i a ami tonu. E pei o whetū i la tau. O le an whailonga o le whetū. O la tau e te tau na la tau li liu ina mai tangata e tō tele a ngai lea. Angai lea meo tonu, lona winga, o le kalesia lea, na va ai Ioane, e ai o ngā vaenga e fia. E sumalua, o whetū e sumalua. O ngā luenga sa tauna whai e whetū e sumalua, sa tauna lato o e li ua mai ia, tangata, a ngai lea meo tonu o Keriso. Amen? A whamailu pula whionga le tua. Au sila Ioane, ma vava ai Ioane, i le kalesia o ofu la o la meo tonu Yesu. Tu lunga o le whaavai o le kalesia o lana whionga lea. Ai sa tauna iai vaenga e sfuma lua o le kalesia lea, ina ia whapeono au mai tangata to tele lea meo tonu Yesu. Ai sila whai poe lua, ua tō fo i oia, ua whati ngā ama, ma alanga il tina a whanau. O i vaenga leo le mau, o tātou mau ai nei, le taimi, po le time frame, o le whawhine lea. Amen? Awa tātou te leiloa, po le whawhine lea o taimi o Atamu, po le whawhine lea o taimi o le iunga, po le whawhine lea o taimi o Yesu, e moi. E tau ana tātou sueina, po le ale time frame o le whawhine lea. Ma leo pula whionga le tua, o le time frame o le whawhine lea sa wa aia Ioane, o le taimi ua tō e le whawhine o lea. O le a whanau, o lona winga, o le a sau, le whanau o le whine, ma le whine. Whafonga, haupa tolu. O e loa foi le tas whailonga langi. Whauta foi o le tā rako tele e mumu. E fitu ona ulu ma ona nifo sfulu. O e ona ulu o pale li e fitu. O sili o e tā rako. O e whatusa o le tā rako. Whalinga e sfulu alan whai poe fia. E iwa. Whalinga sfulu whai poe iwa. Whamairu pula whionga le tua. O le tā rako tele. O oi, o satani lava lea. Le ngata tuai. Lona winga, whamai. O i le taimo le a whanau le tamalfine. O tu nei tarako, satani. O le atam whai tarako ea. E whasioti i whanau o le tamalfine. Whafonga le whai po sumalua whai po wha. Se tatu whai tau. O toso e lona iu i lona tolu o vaenga o fitu le langi. Malafo ifo ia i la tau i la langi. O tu fo le tā rako i lumo le fine. O la whanau.
ina ia ai e ia o lana tama pea whanau whamai ua toso e lona iu i lona tolu o vaenga o whetu o le langi. Le tā rako lena wa ai e iai, ia Ioane. O le ala winga le upu leo le iu. Se tatu o Isaia iwa lon fai po suma 5. Isaia iwa. Alon fai po suma 5. Isaia iwa suma 5. Whafonga le upu la fionga le tua. Isaia iwa lon fai po suma 5. O le toe ina ma le ali mamalu, o lea, o le ulu lea, al perfetta ua wao il pepelo, o lea, o le iu lea, o le perfetta e a wao i me pepelo, o lea, o le iu, lona winga, whamale pula fionga le tua, ua toso e lona iu lona tolu o vaenga o whetu o le langi. Ai se sila falinga mo molan fai po luas fulu. O lo tau me falinga mo molan fai po luas fulu. Le fatu so fetu o angelu. Lona winga. O le pepelo o satani, o le iu. O le perfetta e awa o me pepelo. O le pepelo o satani, na ia fa peona. Toso mai vaenga lona tolu o au o le langi. Ma le pula fionga le tua. Wa tu fo ta rako i lumo fino le afanau. Ina ia ai e ia o lan tama pe afanau. Tato fai tau fai po 5. O afanau foi e ia o le tamtani. O le na te pule inu uma il toto o mea. O na sengia e leo lan tama i le tua. E lona nofo alif. Mai lupo la fionga le tua. O afanau foi e ia il tamtani. O le na te pule inu uma i lea. E le toto o mea, o na sengia e leo lan tama i le tua i lono foali. E tolu vaenga tātou te loai, le tamtane lea. Vaenga mua, o le tama i leo se tama fine o le tamtane. Amen? Vaenga lono lua, e pule o ielea, inu uma i toto o mea. Vaenga lono tolu, o sengia e lea o le tamtane, i le tua i lono foali. Se tatou va ai i le pule i totoa o mea. Se tatou word salamo e lua lo fai po iwa. Salamo lo mtau po e lua. Alon fai po iwa. Fafonga. E te fasi ngā wina i la tau i le totoa o mea. E peo le ipu, a le fai ipu o mea, e te nutilili i ate i la tau. I le salamo lea mtau po e lua, o lo tau talai i le tupu. O lo whapeon whamtalai na i le tupu, o le tupu. O ia o le a fasi ngā wina nuu i lea. I le toto o mea, o le fasili. O ai le tupu lea. Tata wo i le ngaluenga su tolu tolu. Ngaluenga lo mtau po sumal tolu o lo mfai po tolu. Maluenga su tolu alon fai po tolu whafonga. Maluenga su tolu alon fai po tolu. Ua whao o lea ele atua ia te tatou o ala tau whanau. Ilona toi whatuwina o Yesu. Ilona toi ha? Whatuwina o Yesu. O ele tau talanga i ele maulea. O Yesu se tatou whaitau. Ilona toi whatuwina o Yesu. E pei ona tu sia foi i le salamo e lua. Ma leu pola whionga le tua. O Yesu le na toi whatuina. O Yesu leo lo tautalanga i el salamo e lua. Al salamo e lua, whamai, e te ngaunga wina nu e se uma i to o mea. O lona winga, o Yesu, o ia leo le apule i le to o mea. O Yesu, o ia o tamtane. O Yesu, o ia o sengia e ia i luma o tamai le langi malona no foali. O le ala time frame o le kalesia le. O le taimi o Israel. O le taimi o le kalesia. Sa tauna ofu i le lao le ami o tonu o Yesu. Sa tauna whaavai lunga o tustusinga le au perfeta. O le taimi sa iaia
Vaenga isfulua o le nuu o Israelu. Sa te tau na latou o atu au mai tangata to tele anga ilea. Lea meo tonu o Yesu. O le taimi lea, o le kalesia lea, o le taimi o le a whanau mai ai. Yesu, o ai le kalesia lea sa iai le taimi na whanau mai ai Yesu. O le kalesia lea au apostolo. Le ai le iai se kalesia au apostolo. O le kalesia le sa whanau mai Yesu o lo iai. O le kalesia Israelu. Lona winga, e whalinga is full luon whai pua whama, tase o le lima, o lo whapeon wham tala mai ai, le wala au o le tae au. Amen? Le kalesia Israelu. O le whata oto mal walo anga, o le mea lava e tas. Amen? Whata oto, wala au o le tae au, o tato menino, e tusa ma le upo le fionga le tua, o le tua le mtai, lau Faigluega lea, au farisaio ma lea, I la tau ngā lulua I tono le, o le malo le tua whaiwhi au o le kalesia, o le Tovine o le kalesia o Israelu. E tu samar whaalinga o le mtau pua sumalua, ma leu pola whio ngā le tua, o lo tau tala lava, I le Valaau le tasi. Whaalinga sulua le whai mua se o le whai pua lima. Amen? Ese mana o le whio ngā le tua. Amen? I le vai ina o le whio ngā le tua, tātou te manino ai, o le tua na whapeona ia, na ia au mai a le whio ngā mo I tātou. E le mawhai e stangata o na whausia mea whapea. Ua na o whina ngalo lava o le tua, me whai o na ia whausia mea whapea. I te tonoa, I tono lantus. Amen. Au mai lan whanau na ia tātou sue iai. Ina ia maua I tātou le malo langi. Na whanau mai Yesu I te tonu o le ataimi o le whine lea. O le kalesia Israelu. I le taimi lea na whanau mai ai Yesu. I le taimi lea o le kalesia lea sa tutupu ai Yesu ma ua maua le malosi. I le taimi o le kalesia lea sa whapeo na taitai ai Yesu sea. Se ministry. Le kalesia. Sa taitai ai Yesu I le kalesia. O le kalesia lea sa taitai ai Yesu. Le sa la unga Yesu ma ave ana apostolo ma ana students I ima o e le italia ina le kalesia I utaia. Ai le ngata lea sa taitai pe Yesu lea. Sa ye le kalesia Yesu. Le ngata lea sa sosoani Yesu lea. Ie mamai. Amen. Sa ye le health ministry ya Yesu. Le ngata lea o le taimi o le kalesia lea sa whasato ruina Yesu I Kalevario. O le kalesia lea sa iai le latou le whiau o le whalwhitawhai. Sa ave ina iai e le tua. O le whatu o le whiau o le whalwhitawhai o le mamoe lea sa whasia mo a tātou angsala. I te tono le kalesia lea sa whanau mai a Yesu. Sa ave ia Yesu le kalesia lea. Le tulafono ma le maunga o Sinai, tulafono sfulu. Sa tausi tulafono le kalesia. Amen? Le whanau mai a Yesu keriso. Tausi sapati. Pola inga lona whaar tulafono, tausi sapati lea, le kalesia. Sa iai lea, lea onga whawhaiwhi aua le kalesia. Amen? Sa organize le leia le kalesia i ona pō. Au whanau mai le li whaola. Sa iai perfecta. Sa alanga ina le whiau o le taimi. I to tono le kalesia. E le taimi lea, au wa aia Ioane le kalesia, taimi o whanau mai Yesu, whanau mai Yesu, to whanau mai mai. Ma Ioane le baptiso, o le teu ina le alo o le li. Sa iai perfecta, sa avea le tua le mea lofa, o le perfecta, I tono le kalesia, ina ia sauni le kalesia, mo le sau o le alo. Amen? Sa iai lea, le whiau o le soifua malolo ina I le kalesia lea. Le vitiko lom taupa sumatasi, sa tuina mai e Mose, o le whiau o manu mamanua, le mama, I o tau ai manu mama e aua le ai lea, manu le mama, lona winga I tono le kalesia lea, e iai le whiau o le soifua malolo ina. Le taimina whanau mai e Yesu. O le kalesia lea, sa lātou wa ai ma walo ia lea,
le fio mai o Yesu. Le fio mua mai o Yesu. O lona winga, o le kalesia lea, e tausi sapati, to e vaai le fio mai o Yesu. O le ale e kalesia lea. O le aso fitu o le fio mai. Tausi polo inga, tausi sapati, to e valo ia le fio mua mai o Yesu. Ia ele fe awora, o le fale fai. Tausi sapati, tausi polo inga, ia ele fe awora soi fo malolo ina, ia i perfecta tono, o langa ina i fapeona, sosoani le kalesia, ina i tau wala o le asau le li. I to tono le kalesia lea. Whanau mai a Yesu. O le kalesia lea, sa whaia mai kalesia lea tua le taimi. Pau alpona, tele tangata, tele Tovine, o le to ia se Tovine ola, au a oti Tovine, e moi. I le whainga le au whainga luenga, na tu atu i nei whapeona wa ai al Tovine. E maua mai le taimi o le fine lea, le ki e malama i le whanau o le fine. E maua mai tono le fine lea, le ki e malama i tātou le whanau o le fine. Amen? Sila le whaalinga sulua pari whaafa mai, o lo iai le tā rako, o lo iai le fine, mai iai malea, le whanau o le fine. E moi. O lo iai le tā rako, o lo iai le fine, o lo iai le whanau o le fine. Mai lupo la whionga le tua, ta mwhai le tā rako ina ia whapeona, whasioti lea. Le tama le fine. Ai se sile whalinga sulua sulfitu, wa ita foi le tā rako lea. O na alua e leo le tā rako e tau le taua mai e to toe o lana whanau. I le whalinga sulua sulfitu, o lo iai le fine, o lo iai le tā rako, o iai e to toe o le whanau. A fia malama i tātou whanau o le fine, mai e to toe o le whanau o le fine, e maua mai le kilea i le amatanga o le valoanga. Amen? A wai le amatanga o le valoanga, o lo iai le fine, o lo iai le tārako, o lo iai le whanau o le fine. Se sila le kaltia tolu o le whai po sumale ono. La le winga, wha winga i le whanau o le fine, se tātou whai tau. Ra whetalaia mai folfolanga ia apera amo. Maso lana whanau. E lei whapea mai o le whanau, pe se I e tō tele. A e tō tasi, o so lau whanau, o ke riso lava lea. O tātou I loa le whanau lea o le tamatane, e pule tō tō ua mea, e se ngianga I le langi, o Yesu ke riso. A se tātou wawa ai le winga o le upu le whanau. Amen? A to vai le wingo le upu whanau, I whao ngā ina e tuspa I o le upu le whanau. Te sile whai po e sumaleono. E le I whapea mai o le whanau peise ia. Peise I e tō tele, le ai. E le I whapea mai o le whanau peise I e tō tele, e le ai. A e whapea mai whapea whea. A e tō tasi o so lau whanau. O lona winga, o ita le tarako le fine. O na alu leo le tarako e tau le taua, ma le whanau o le fine. O le fine, o le ato o le kalesia, o tangata e tō tele. O le whanau, o tangata tai tō tasi. E le I whapea mai, o le whanau pese I e tō tele. Ai tō tasi. Amen? Lona winga, I tu tono le kalesia, e ei tangata tai tō tasi. Tangata tai tō tasi o lo tū mo le tua. Le tau le tarako ma le kalesia atoa. Le ango tu tono le kalesia. O lo iai lea. O lo iai le saito ma lea. Ma le titania. A iai le taimi. O le a tau ma e tu toi o le whanau. O e le o whaila tau ma titania. O saito o lo tono le kalesia. O le a tū mo le tua. O na tau e le o tarako ma tangata tai tō tasi. E le I whapea mai o whanau pe e tō tele. A e tō tasi. Amen? O le ki e malama mai tātou. I le whanau o le fine. I le taimi o Yesu ke riso, o ia lea sa whaima whanau o le fine. Amen? Sa iai fo Ioane le baptiso,
Tangata tai tō tasi, la tau sa alanga ina le whiau, I taimi o lea, o le kalesia lea. Whanau o le fine, tangata tai tō tasi. O le Valaau o le tu aso e tolu. Ua manino nei tātou, o le Valaau o le tu aso o le vaveao, o le Valaau lea sa Valaau ina le kalesia ai. Israel. Amen? I le taimi o Israelu faltino. On whamaila lupu la fionga le tu al mata o lusul fai po e tolu, se tātou fai tau fatas. O le tu aso fo e tolu, ua alu atu ai o ia, o nei loa atu ai le e ia o isi o tutul malai, e le aisi ngaluenga. O na fai atu ai le o ia te ilatou, ina au atu ia o tau fo il Tovine, ai au te vatu ia te o tau, se me tusa, o na latou o ai lea, o le Valaau le tu aso e tolu, silsila, mai le pula fionga le tu al matai o le lusu maltasi, le iai le isi fata oto, le sa maua mai mana mana anga atili o le fata oto matai o lusu fulu, mai o le melea o te whai atua ia te oto, e ave sea le malo le tua ia te oto, ai tu ina atu I se nu ea. E au mai iai ona fua, lona winga, o le ave sea mai le kalesia I utaia, a le atu ina atu inisi au whainga luenga, ina ia maua mai fua. Amen? Mai le pula fionga le tu matai suono suvalu, te tato whai tau fatas, o te whai atu nei au ia te oe, o Peteru oe, o te ati na e foi lau e kalesia I lunga o le nei papa. E le ma whai a foi e whai toa se oli, o na manu malo iai, whai reu por whaola, o e o Peteru, o te ati na e lau e kalesia I lunga o le na papa. O le upu na le fionga le tua. Mai, o te ati na e lau e kalesia I lunga o lea, o le nei papa. I le mumua konito e tolu, a sifulu na whai po wha, o lo tau mai ai, o Yesu Keriso o le papa. Amen? Ina ua te o te ena le kalesia Israelu Yesu, le o ngā tono lato whatutuanga. Mai lo Yesu, o le a outo e ati na e lau e kalesia. Amen? O le ato e ati na e lau e kalesia, e whaavae ia Yesu. Amen? Tata wo mo moka nito tolu fai po tolu se o sutasi. O le Valaau o le itu lai tolu. Mo moka nito. E tolu. Arang fai po tolu. Se yo fai po sumaltasi. Se sila fai po tolu. A wao faletino pea o tou. Sa ia men tupu le kalesia kol nito. Faltino le kalesia kornito mai lesi o la ufaife au le leia ia Paulo. Mai lesi le ai o la ufaife au le leia Apollo. Mai lesi le ai se o lua o la ufaife au le leia ia Peteru. Le ngata lea o fetau le kalesia o fai longa faife au le kalesia. Mai le o pola fionga le tua aua. Aua o faltino pe auto. Aua ina o iai ia te au tau le mataua, ma le misa, ma le whaavainga, o le whale tino e au tau, ma sawa vali la tangata, whai tau whai poe wha. O wā ina o whai mai le tusi, o au o sola Paulo, ma le tasi o au o sola Apollo, o le whale tino e au tau, o ai whai Paulo, o ai e Apollo, e leo au na lava ea nā o tau whatutuai, pe ona foai ele tua tai tasi a te imaua. Na o toina, na whasusuina e Apollo. Ai peitai, o le tua o whatupui na fusili. Whaipu e ono, whamai upo whionga le tua. Na oua, aia. O le anmele tau talanga i Apollo. O le asa me te toina. O le whatu. O le whatuanga, e moi. E to tōr whatu, ina ia tupu lao, ina ia whapeo na tausi e Apollo lao, ma whatu suina. O lo tau tala ngai lea. I le kalesia le tua. Tovine. Amen? E le taimi lea, o le kalesia a koronito, ua iai latou, ia ua a matau na latou wa aia le maumanga le tua. Amen? Le taimi le au apostolo, se tātou wa ai, i le taimi lava lea, i ngaluenga luon fai po sumal lima, se o sumar fitu, fai tau whaatasi whamon A wā ua le o nā nei tangata. Ai se an mafu anga wala infa pia tangata ua o nā tangata le taimi lea.
Ua o mai o le wanga mua. O ile la unga el taimi lea. Peteru ma au apostolo. La au feau le el taimi lea. Fafonga ile awala fa ngai el tuspaia le itu lai tolu. Se tatu fai tau fatas. Awa le o nane tangata. Pe ona o tau masa salo yai. Awa le tu waso e tolu le nei. Ele fa nganga, ele so ona fa nganga ele afionga ele ngangpa ia upu. Amen. E ui lava le tu waso e tolu lea sa alanga ina e lau apostolo fe au. Ai o iolo au mai ele ki e malam lama i tatou i le vala au le tu waso e tolu. Amen. Ma leu pola feo ngā le tua. A wao le tu waso e tolu le nei. A mea le nei o fai mai ai le au perfecto ielu. O na aso ngatai o lo whapea mai le tua e iu ina o wa. Lilingi I fo ai lo nganga I lungo tangata umalawa. O na perfecta mai lea o tau atali. Ma o tau afine. E lo whaalinga o tau tau lea. E whai miti foi o tau tua ina. O le taimi lea. O le taimi wa iai le au whainga luenga fou. Apollo. Paulo. Sefa. Oi? Ia whapalangi o Sifes. Whasamoai. Peteru. Ma le pula feo ngale tu, o le taimi lea, o le taimi lea au whainga luenga fōu. Ua ati na e sula na e kalesia. Ua mawai atu taimi o le vala au o le vaveao. Awa tu lai ma le au apostolo, a langa le feau. Whao ngai le tua le upu lea, I le vaenga leo le mau, o le itu aso e tolu, o le wanga mua. Ua amata ona a langa le au apostolo, le au whainga luenga fōu, le feau, I le Tovine. Mai la eo Paulo, e to tole si, ai fa susule si, ai fa tupu le tua. Amen? O le taimi o le kalesia, a le au apostolo. O le vala au o le itu laia, o le tu aso ea, I tu aso e tolu. Amen? Le taimi lea, ina ua o le tausanga tolu sumar fati a, ua umale avanoa tu inatu e le tua le kalesia a Israelu. Ua whetongia I lātou se whanoi maa. O na ave ai lea le au apostolo, le wheau I whea. Nu ese. Le ngata I lea, ua alanga le wheau, ua tup tele le kalesia. Ua mawai le vala au o le tae au. Amen? Mawai le vala au o le tae au. Ai a mata le vala au o le itu waso e tolu. Le tia e fitus fulu na sunuina e Roma whapau paulu malmalu. Malmalu le safa peo na whaio mitanga o le vala au o le tuaso o le vaveao. Ma leu pula fionga le tua. Il whataoto le mātai o lusu maltasi. O whetala I atu Yesu ia te lato. Se tato whai tau whai po whalua. O whetala I atu Yesu ia te lato. Tau te lei whai tau lia lava e aitusi. O le maa na lafo ina e tufunga whai whale. O wa whai lea maturi manu au pitolunga. O le mele na whaia e leli. Tā tau te ofo ai pe awa ai atu. Iai, mai rupula fionga le tua. Tau te lei whai tau lia e aitusi. O le mafua anga lea. Na tu ua ai el matai le vala au le tae au. Mafua anga lea. O le maa na lafo ina e tufunga whai whale. Ua lafo ina el vala au le vaveao. Le maa sa whapeona. Whai maa. Tuli manu o le kalesia. O ai le maa tuli manu o le kalesia. Se sila e feso e luan whai po suma iwa whai po luas fulu. O le nei. E le te tangata este o tau. Po e wau mau. A ua nuu whatasi ma le au pa ia. O le a inga fo ia le tua. Ia le li o le te tangata ese tātou. Anfa pē tātou te iai o na pō mawai. O le au sa mō tangata ese e moi. O tangata whaapau-pau. A mai Paulo. Amu ia tātou o tātou le te tangata ese. Se tātou wai whai po luas fulu. Whai tau whatas. O lo wā ti na e lungo o le whawai o le au apostolo. A toa ma lau perfeta.
o le maa tuli manu o Yesu Keriso lava lea. O le mafuaanga lea, na te ena e matai, le Valaau o le vaveao. Ua lato te ena, ua lato le talia lea, le maa tuli manu, le whaavae o le kalesia. O le maa tuli manu o Yesu Keriso, o na whamai leo Yesu, o le au toe whatuina le isi au e kalesia. Valaau e lo Yesu, Valaau o le tuaso lon tolu. Tai lau apostolo. Ina i whapeon lato wa aia lea. Le Tovine po le kalesia le tu. E au pele. O le whaavai o le kalesia le tu. O tustu singa le au perfeta. Tustu singa le aua. Apostolo. Ai maa tuli manu ai. Yesu Keriso. E le taimi o le Valaau o le tuaso o le vaveao. E le isau Yesu. Ai sa iai tustu singa o le fionga le tua. Sa sulu taia mai ave la le fionga le tua. Moni mau le saua Yesu Keriso. Lea, le matuli manu o le fale o le kalesia le tua. Ino o sau Yesu, o te ena le Valaau o le tuaso o le tula le vaveao. Ia le whaavai o lato o le kalesia, le matuli manu o le kalesia. Valaau le tua le au apostolo, o na toe whao popo le tua lea, o le whaavai o le kalesia. Whamai le pula whionga le tua, o loa wati nae lunga le whaavai o le au apostolo. A tōma le aua, perfeta, tustu singa le au apostolo, tustu singa le au perfeta, e whapea na maturi manu iai, Yesu Keriso. O te tala le tua le whaavai o le kalesia. Amen? Le a whionga le tua. Pe sau mai Sainga, pe te sau mai Israelu, pe te sau mai Samoa, po whea te sau mai ai, e tasi lava tātou whawai, o le a whionga le tua, māturi manu Yesu Keriso. Amen? Le a whionga le tua, sue o tau tusi, tau te manatu, tau te maua le olai whawau, au tusi ia, o lo o moni mau mai atea. Amen. Yesu na fio mai. I le taimi o le Valaau o le tuaso o le vaveao. Ma le taimi o le Valaau o le tula e tolu, o le tuaso e tolu. I le suinga o ia Valaau sa fio mai a Yesu Keriso. Ma fo i langi. E apea tātou o mai a Yesu le nei tula. O e fia sau ia Yesu le nei taia. Amen. Vi ia leli. Tātou mai a Yesu Keriso. Ona o ia whaola, o ia sa whapeon, ave ina tātou ang sala, i Kalevario, ona o le lofa mo tātou. O lo iai per Valaau mo tātou le nei tū la. O le Valaau nei whapeon tātou whao maina, le whata oto lea. Amen? Ai o le nei tū la, o le whatu o le talalei, o Yesu Keriso. Se tātou ifo mwha maulalo ino mo le tuol talo. Lo mātou tamai o langi, i le suafa man malo Yesu Keriso lo mātou wali i ma lo mātou whaola. O mātou Valaau atu i o luma i le neitu la, whaftai le tua mo laua fionga. A mātou sua ina laua fionga i le neitai au. Whamon mole tamai au mai le maanga, i nei whapeona mātou whaia i lo fina ngalo. Fatasi mai a te mātou, i la sanga o le nei aspaia, lo asa, lo asapati, le asfitu le vai aso. Nei whapeona mātou whaat, ma futa pe malau fio. Nei se o whavau lava. Amen.